Tos tso, tos tso los, Ntxawm thiab lawv sib los txog nrad. Ntsej muag nrad li twg ne? Ntxawm kuv sib los thiab ne. Peb mus nrad. Tos tso, tos tso los, Ntxawm thiab lawv los txog ntawd na. Twg ne? Cov ntsej muag nrog li twg ne, ces nrog Ntxawm mus sib los thiab. Peb mus, hlob peb nyob no tos xwb mas. Hlob, peb nyob no tos xwb. Peb so ntawm peb nkaum ntawm no tos. Yog ntawd kuj mas. Ok, tas los. Ntxawm, nej mus ua tsi los? Ob niag pluag yog leej twg na? Ob niag ntsej muag pluag yog leej twg na? Ob niag ntsej muag pluag yog leej twg? Ib ob peb. Ob ntsej muag pluag. Ntxawm los peb mus tsev. Ces koj muab kuv teb tias neb mus ntej mam los na. Thaib peb rau. Nyem no. Lub sij hawm thaib koj, koj nyob nrad, kuv yuav txua pes twg lawm. Koj txhob nyem os. Koj nyem koj tsis tau nyem lub npe khawj no. Tso kuv, neb mus ntej mam los. Nej tsis pom xiab yawg. Yog tsis pom kuv ntag. Ib teg ntxiv. Tsis pom kuv li na. Xav tsuag deb xwb. Tso kuv. Tej tag lawm na. Ua, thaub koj laus lawm luaj thiab. Ib, ob, peb. Ntxawm tias tus ntsej muag ntawm koj puas yog koj thiaj tsis kam nrog kuv mus tsev? Tsuj kiag xwb yawg hlob. Peb tsis yog tus mas ntshai ces tsis zoo, tshuav tawm los zoo ces. Thaum kuv dhia mus ces neb dhia mus li thiab. Koj thaij los Teej. Xyuas, tsa li los saib. Tsom tuaj pem no. Ib, ob, peb. Qhov ntsis los nthaim thiab no. Yog tsis thaij pem ntej kuv pom kuv na. No yeej pom, kuv thiaj pom kuv dhia mus mas. Tsis muaj ces koj tsis coj Ntxawm mus ua si los thiab, tsis yog tuav tsib qwb los tuav ntej rho yom. Txhob luag na. Coj los ib luag. Ua mas ua. Tsis muaj koj tsis coj Ntxawm mus ua si los thiab, kuv nrog yog koj sawv sawv. Koj tsis ntaus tshaj kuv thiab. Tsis muaj ces koj tsis coj Ntxawm mus ua si los thiab. Tsis muaj ces koj tsis coj Ntxawm mus.